Moʻolelo hoʻonaue puʻuwai no Kamakamahiʻai, ka hiapaʻi ʻole o ka ikaika o ke kai huki heʻe nehu o Kahului. Pukana ʻekolu, ma ka lā 11 o Kepakemapa, makahiki 19 me ʻeiwa, ma ka nūpepa Ke Aloha ʻAina. A hala aʻela nā hīpuʻu manawa o ka ʻilihia i hoʻāliʻi iho ai ma luna o nā makua a ua uʻi nei. Lālau akula i ke kō a haʻi he mau puna iā ia. Haki aʻela i ka iwi, a pau, nuʻu ihola i ka mōkaekae ʻono o ka puna kō. ʻO ka hele ia a pau ʻekolu puna kō iā ia, pane hoʻomake ʻaka aʻela ʻo ia. ʻEkolu nō kā hoʻi puna o ke kō a ke kanaka uʻi koʻu no ka puʻu i ka ua mea he ʻono. ʻO ia nō ʻoe ʻo ka wai pono hīnano a ka nāulu. Pau ka ʻai kō ʻana a ua kaikamahine, lālau akula ʻo ia i ka huhui moa a nānā ihola a ʻike he ʻekolu moa kāne a hoʻokahi nō moa wahine. A laila pane hoʻomake ʻaka hou aʻela nō ia. He keu kā hoʻi ua mea kupanaha! He ʻekolu nō aʻu mau puna kō i hoʻonuʻu aʻe nei a he kolu moa kāne kēia. ʻEkolu kā paha hoʻi auaneʻi a māua keiki kāne e hānau mua mai ana. Hoʻokahi moa wahine kēia, hoʻokahi nō hoʻi ia kaikamahine a māua. He kau nā helu ʻohi a pau o kēia mau moa, no laila, ʻo ka hā paha auaneʻi o kā māua keiki, he hānau ʻeʻepa, he kani a ka moa a ka ʻōlelo. ʻAʻohe wā kani ʻole, kani o ke ao, kani nō o ka pō, ʻo kā māua keiki auaneʻi paha kēia naue o Maui holoʻokoʻa nei a hōʻea i Kauaʻi. No Kauaʻi kā paha ka uila, kokolo ke ʻai Maui. Pēlā anei? I lawa nō a pau kēia mau ʻōlelo kīkepakepa ʻōlelo ʻana a ua uʻi pehi ʻia nei ka hunahuna kai o ia kaha kaulana o nā hono a Piʻilani, Hulili hou ana nō ka maka o ka uila, koʻele hou nō ka leo o ka hekili. E, e laua nei, e nā makua oʻu, e ʻai ka waiwai a ka nū no nā aliʻi a ʻolua. Aia ka ulu ʻana o ke kō i Kauaʻi, he kolo ana ko ke ā hōʻea i nā wai ʻehā, i ka malu hekuawa o Wailuku a he kauohi ana kā ke kahaone o ke kai o Kamaʻalea. Lohe i ka haʻi a ka nalu a ke alo o Puʻuolaʻi, Laʻi wale ka wawā ʻana kā ke kai i Molokini kūhaʻo i waena moana ma ke alo iho o Kahoʻolawe. Pau nō kēia ʻōlelo a ua Kalehua nei, ʻo kona wā nō ia i hoʻolale aku ai i ka makua kāne e pūholoholo kekahi mau moa, a hoʻokahi moa kāne e hoʻōla, a pēlā me kahi ʻono moa wahine. ʻO ka hele ia a moʻa nā moa, ʻai ihola ua Kalehua nei me nā mākua. ʻOiai lākou e ʻai ana, ia wā, pane maila ka makua kāne i ka ʻī ʻana mai, ʻO kekahi mea a kō makuahuonowa i kauoha mai nei iaʻu, ʻo ia koʻu hoʻi mai nei a ʻike au i ko kākou pilikia i ka ʻai a me ka iʻa. A i ʻole, ʻono aʻe paha ʻoe e kā māua kaikamahine i ka lūʻau palupalu o Wailuku, i nā ʻōpae māhikihiki o ʻĪao a me ka hōʻiʻo nahu pū o uka o Waukele. A laila, he kanaka wale nō kāu moa hoʻouna aku ai ke kaho kahului a loaʻa mai nō ia mau ʻono a pau e ʻono ai. ʻAʻohe pilikia o ia e ka makua, ua loaʻa maila iā ʻoe nā huaʻōlelo o ke ola. No laila, e noho aku ko kākou a paluhuli ka waha o kā kākou mau ʻumeke i lalo, nele ka ipu kai ka iʻa. A laila, he mau wahi kanaka nō ko kākou. Hoʻouna aku i Kahului, hōʻike aku i ko kākou au pehu o Kamaʻalea nei. He make aku ko kēia kaha, he ola mai hoʻi ko ia kaha. Noho akula lākou nei a piha ʻelima lā, make lākou nei i ka pōloli ʻai. ʻAʻohe hoʻi o kahi hauna, he loaʻa kahi makaiauli o kahakai, kahi lau limu, pēlā me kahi pīlali heʻe, kahi ʻoʻopu poʻo paʻa, no laila kēnā aʻela ʻo Kalehua i kekahi kanaka o lākou e piʻi a hōʻea i Kahului, i kahi o Pūkī mā, i wahi miki poi na lākou. ʻO ka piʻi nō hoʻi ia o nei kanaka a hōʻea i kahi o Pūkī mā. Hōʻike akula i ka manaʻo nui o kāna huakaʻi o ka hōʻea ʻana aku o Kahului, ʻo ia hoʻi, i wahi ʻumeke poi hoʻokahi na nā ʻelemākule o kai o Kamaʻalea. Ia lohe ʻana nō o Kū kēia mau ʻōlelo a ke kanaka i hoʻouna ʻia mai kahi mai o Kamaʻalea i ke kamaʻilio ʻana mai kona mau lūauʻi, ʻo kona ʻōʻili malū akula nō ia ma ka puka pākākā o ka hale a hōʻea ana i ka huna imu. ʻO ka hana ihola nō ia i ka imu a paʻa. ʻAʻole nō hoʻi i kana mai ka nui ʻino o nei imu, ʻo ia nō ʻoe ʻo ka imu kāluakī. ʻO ka hiʻa ihola nō ia o ua Kū nei a ʻā ke ahi, ʻo ka hōʻā akula nō ia i ka imu. ʻĀ nō hoʻi ke ahi o ka imu, ʻo ka lālau akula nō ia i ka māmaka a ka makua kāne. ʻO ka nui o nei māmaka, ua like me kekahi kumu koa. ʻO ka piʻi ihola nō ia i uka o Wailuku i kā lākou mau loʻi kalo. I ia puka ʻana aku o Pūkī i waho, ua ʻike akula ia e ʻā mai ana ke ahi o ka imu, a i nānā ʻana aʻe i ka māmaka, ʻaʻohe ia ma kona wahi kū ai. I ia wā, hoʻomaopopo ihola ia na kā lāua keiki kēia imu e ʻā mai nei, a ua hala loa i uka o Wailuku i ka ʻai. No laila, hoʻoholo ihola ko Pūkī manaʻo e holo ʻo ia i ka lawaiʻa ma luna o kona wahi waʻa. I iʻa nā kahu nona, a na lākou nō hoʻi kahi. Ma mua o kona haʻalele ʻana iho i ka hale, pane akula ʻo ia i ka ʻelele i hoʻouna ʻia mai ai e ka hūnōna mai kai mai o Kamaʻalea. ʻAuhea ʻoe, eia kahi kūmau ʻai hoʻokahi e hoʻomanawanui aku ʻoe a hōʻea i kai o Kamaʻalea. Eia mai he ʻelima mau ʻulaʻula, ua hele a maloʻo maikaʻi. E aho kēia, loaʻa kahi meaʻai e kāmau iho ai a hōʻea aku au i nei ahiahi me ka ʻai, ka iʻa, nā ʻōpae o uka o ʻIau, nā hōʻiʻo a me kekahi mau mea ʻē aʻe. Pehea lā, he nui nō kā ʻoukou mau ʻumeke o kai? ʻAe maila ua wahi ʻelele nei me ka nīnau ʻana mai naʻe, I ʻehia lā ʻumeke i makemake ʻia? Pane akula ʻo Pūkī, ʻO ka nui nō ka pono i pau ka ʻai o uka aku nei o Kahului. ʻOi ke ʻike aʻela nō ʻoe i ka imu a ka hūnōna a ke aliʻi i hana iho nei, ua like me ka imu kī ke āiwaiwa. Kau ka māmaka i ka ʻāʻī o ua wahi kanaka nei, a ʻo kona hoʻi ihola nō ia no kai o Kamaʻalea. ʻO Pūkī hoʻi kēia, ʻōlelo akula ʻo ia i kāna wahine, iā Hina. E nānā aʻe ʻoe i ka imu a ka ʻeʻepa a kāua. E holo aʻe au i kai i ia mau wahi iʻa makamaka hou. I noho ʻoe a hoʻi mai ke aliʻi, ʻeā, mai noho ʻoe a kamaʻilio aku. E hoʻokuʻu aku nō ʻoe iā ia e hana i kāna mea i manaʻo ai he pono. He keu paha hoʻi kēia a ka ʻeʻepa kupaianaha nui wale. Ia lohe ʻana aʻe nei nō paha i ka make o ka wahine ka pōloli, ʻo kāna ʻōʻili honua iho nei nō ia a paʻa ka imu i ka haka, a piʻi loa aku nei i uka o Wailuku i ka ʻai. ʻO ko Pūkī, hele maila nō ia a loaʻa kahi waʻa lana i ke kai, a ʻo kona holo akula nō ia i ka lawaiʻa. I lawa nō hoʻi a Pūkī a hōʻea i kāna kuʻuna maʻamau i ka lawaiʻa, hoʻi mai ʻo Kū mai uka mai o Wailuku me ka māmaka ʻai. ʻO ka ʻai a pau o loko o kekahi kōʻele a ke aliʻi o Wailuku, ʻo ia kāna ʻo ka huhuki ʻana mai kahi kuauna a hōʻea i kahi kuauna, mai kahi kai kā a pae i kahi kai kā. Hoʻokahi nō hoʻi ia makamaka a pau ka huhui ʻana a pau o ua loʻi nei. ʻO kahi mea hilu naʻe, ʻo ia ka hoʻopiʻi ʻia ʻana aku o ua Kū i mua o ke aliʻi no kona huhuki ʻana i ka ʻai o loko o kahi loʻi kōʻele. I ka nīnau ʻana mai hoʻi o ke aliʻi i kāna konohiki i ke ʻano o ke kanaka e huhuki ana i ka ʻai o ua loʻi nei, pane akula ke konohiki, ʻAʻole kēlā he kanaka, he wahi keiki wale nō. ʻAʻole nō hoʻi ke au ʻana mai o nā helehelena o nei wahi keiki. He keu a kēia keiki ʻano ʻē nui wale o kona mau helehelena. Akā, ʻo ka ikaika, ʻaʻohe lua e loaʻa i kona ikaika. Me he mea lā ʻo kahi keiki paha kēia a kō kahu a Pūkī kaulana mai nei i ka ikaika. Hele a mea ua wahi keiki akula kēnā. ʻO ke aikāne kēnā a ke aliʻi ʻōpio. Wahi a ke aliʻi i pane mai ai i ke konohiki, me ka hoʻomau ʻana me ke kamaʻilio ʻana, ua hiki akula nō lākou i ka uhuki ʻana i ka ʻai o ia loʻi. Kūlou ihola ke poʻo o ke konohiki i lalo, ma hope, pane akula. ʻO kahi huhuki aʻe nei paha kā ke aikāne a lohe mai i ke ao. He pau pulu maoli kēlā ʻaʻohe lau kanu. Ua pau ka ʻai mai kahi peʻa a kahi peʻa. Ua kahi ka neo. Haʻalele aku nei au e huhuki ana ua wahi aikāne nei a ke aliʻi ka ʻai. ʻO ka mamaka hoʻi kēia a ua wahi keiki nei, he kumu koa ʻokoʻa nō. He mamaka kēlā e hiki ʻole ai nā kāuna kanaka ʻelima ke hāpai. Hele ʻiʻo aku kā pēlā e ke aliʻi, e nānā i ke kāmehaʻi o ka ʻauamo a ke aikāne ke aliʻi ʻōpio. Na ua aliʻi nei hoʻi ka hōʻeu ka hele, like maila nō ia me ka ʻai alo a pau o kona alo aliʻi. ʻO ke aliʻi ʻōpio hoʻi i ia wā, ʻo ia ʻo Pāpōhaku. ʻAʻole ia i ka hele i ia wā, ua hala aku ʻo ia no uka o ʻIau me kona mau kahu i Kāpili Manu. I nā aliʻi e hele mai ana e nānā i ka ikaika o kahi keiki kāmehaʻi a Pūkī, eia ʻo Kū ke iho nei no Kahului me ka māmaka ʻai āna. Ua like me kekahi kākaʻi pali e hele a lupalupa i nā lau lipolipo o ka nahele, ka neʻe a kēia poʻe kalo i lona ʻia a paʻa i luna o ka māmaka. Eia nā kānaka ma kēlā ʻaoʻao me kēia ʻaoʻao o ke alaloa aku e hoʻi nei, ke ʻuā nei ka pihe a haʻalele wale i ua mea he ikaika o nei wahi keiki e ʻauamo nei i ka māmaka kalo e hiki ʻole ai i nā kānaka he ʻelima kauna ke ʻauamo. ʻO ka poʻe hoʻi i ʻike mua he wahi keiki ia na Pūkī, hoʻōho aʻela nō lākou. ʻO kahi uku liʻi ʻeʻepa kaika nō kēia a Pūkī! ʻO kekahi poʻe hoʻi, ʻo ia ka poʻe i lohe pepeiao wale nō i ka ikaika o ke keiki a Pūkī, ʻakahi ka ʻike pono i ua ikaika. ʻAʻohe lua o ke ʻoʻoleʻa, kū nō i ke kumu iā Pūkī. ʻAʻole i pau.